Tere tulemast kõigile podcasti kuulajatele. Mul on hea meel tervitada kuulajaid Mektori uue jutusaate kuulateadlast teise episoodi vaatamisel. See jutusaade toob teieni Tehnikaülikooli teadlaste inspiratsiooni ja elutöö lood. Me saame teada, millega teadlased tegelevad, mida nad on avastanud, mis põnevat nad on elus leidnud ja mida üldse tähendab teadlaseks olemine. Minu nimi on Rainis Venta, olen samuti teadlane ja töötan siis samas Mektoris tehnoloogia siirde üksuses ja käsil oleva saatesarja algataja on Kaisa Hansen, meie uus ettevõtluskeskuse juht. Tänane külaline on väga eriline teadlane. Tegemist on professoriga, professor Malle Krunks. Tere, Malle! Tere! Ma tutvustan sind nüüd nii nagu Eesti teadusinfosüsteemi CV mul ette andis. Aga kaunis see, kuiv. Kaunis kuiv. Aga samas sinna juurde tuleb kohe ju oma lugu. Ehk siis sa oled üle 200 teaduspublikatsiooni autor. Sa oled mitmete leiutiste autor. Sinu töö on pälvinud mitmeid kõrgeid tunnustusi. Seal hulgas Eesti Vabariigi teaduspreemia, Valgetähe teenete märk, Tehnikaülikooli aasta teadlane. Ja mis seal salata, sa oled väga tunnustatud noorte teadlaste juhendaja. Ja siit ka edasi tutvustan ühe lausega kõigest veel sinu põhilist uurimisteemat ja see on olnud üsna kestvalt pooljuhtmaterjalide uurimine, elektriliste pooljuhtmaterjalide uurimine ja nende rakendamine päikese energia püüdmisel. Ja kui me nüüd alustame päris algusest, hakkame sinu lugu harutama, siis sa oled sündinud Harjumaal Nissi vallas. Ja, sellega on nii, et ma tegelikult olen sündinud Tallinnas. Aga ega selles sõjas siis väga palju mööda ei olnud. Meie pere läks sinna Nissi valda, tegelikult Laitsesse. Ja seal minu see kõige varasem lapsepõlv mööduski. Ma käisin seal ka esimesed 4 aastat kohalikus algkoolis, aga siis tuli meile perelinna tagasi. Nii et mus sai siis Tallinlanna uuesti, seal kus ma sündinud olin, aga keerulised ajad olid seal ja lapsena ma muidugi ei osanud seda aduda ja ma ei mäleta seda oma esimesi kuusid Tallinnas. See on võimatu. Nii et jah, käisin seal koolis esimest 4 aastat. See kooliaeg on väga vahva. Kui klassis on 9 last, siis see tähendab, et ükski päev ei saanud oma tükke tegemata, koolitükid tuli ära teha ja iga päev sind ka küsiti. Et kui ma siis Tallinna tulin ja Nõmme keskkoolis või siis oli ta 10. keskkool, seal oli meil klassis 51 last, siis mina küll tõstsin oma kätte, mitte õpetaja mind ei puudutanud, sest arvas ta nii kui nii teab või ja siis ma lõpuks ei tõstnud kätt ka siis, kui ma teadsin. Ja ükskord küsiti heal juhul, siis oli veerandi jooksul ja ükskord tehti kontrolltöö, sealt tuli inna. Ja see oli 5? Ei olnud kogu aeg 5. Minu keskmine hinne on 4,5 ja mul on igasugused hinded olnud. Ikka jah, niisugune 4,5 ja natuke saad üle, aga ma ei ole kunagi olnud läbi lõhki 5. Sõda võtta. Joonistada ma ei oska näiteks, seal kippus mul 3 vahel tulema. Kas juba kooli ajal oli sul üsna selge, et sind huvitab peamiselt loodusteaduslik või tehnikateaduslik või lausa leiutaja suund või oli sul hoopis teine unistus? Oh ei, mina võin ütlema, et kui ma ka, hei, ma ei teadnud, kus ma võisin teada, mis asi on teadlase elukutse. No ei teadnud. Ja ma tegelikult mõtlesin selle peale, et kelleks mis tahtsin saada. Ma tean, et kuna ma olin perevanem laps ja minul oli siis ülesanded kasvatada neid nooremaid ja see tänapäeval sellest
tänapäeval enam nii ei ole, et vanemad lapsed kasvatavad nooremaid, aga no meil oli nii. Mina vastutasin siis selle kõige eest, kas keegi oli söönud, joonud, maha kukkunud, kriimustanud või midagi tegemata jätnud. See oli normaalne ja sealt oligi, et ma algust tahtsin õpetajaks saada. Õpetajaks saada. Ja siis oli mul ükskord hambaarsti juurde asja, siis ma tahtsin hambaarstiks saada. Ja kui ma juba Tallinnas olin, see olid need moto võidusõidud, siis ma tahtsin võidusõitjaks saada. Aga see läks mul küll väga ruttu üle. Nii et see õpetaja mõte oli mul ammu, siis mul see transformeerus treeneriks muuses. Sest ma tegin kõigepealt suusatamist, nagu üks nõmmetüdruk ikka peab tegema. Ja siis ühest võimlemistunnist tuli üks treener. Ja tegi meile reaktsiooniharjutusi. Ja pärast kutsus ta kaks tüdrukut klassis kõrvale, ütles tule trenni ja tule vehklema. Mul pole tuttu aimugi, mis asi see vehklemine on, aga ma läksin vaatama. Ja nii jätsin ma suusatamise maha ja läksin vehklema. Ja... Kas suusatreener oli väga pettunud? Ei, ma ei usu. Me olime kõik ühesugused. Mina sain mäest üles, aga alla sõita ei olenud ja kui sile maha kätte anti, siis ei olnud väga viga. Aga mäest alla sõitmist ma kartsin. Aga sõita tuli. Aga sellest suusatamisest oli nüüd nii palju küll kasu, et kui ma koolides siin liikusin ühes koolis teise, ma ei ole sugugi Nõmme oma keskharidus saanud, sest mul Nõmmel juhtus see asja, et mind lisati vahepeal koolist välja. No tuleb ette ja aga seal ma olin suusatamisin noh klassi eest ja siis juba ma ei tea seal selle keskastme klasside eest ja siis linnakoolis olin juba tehtud tüdruk, sest ma sõitsin lihtsalt linnatüdrukutes kiiremini, aga ei, ma usun, et suusasport ei kaotab mitte midagi. Aga ühesõnaga ühel hetkel sa sattusid kooli kõrval vehklemise juurde. Jah. Ja see saatis juhuslikult. Sulle väga kaua. Jah, no nii tuli ette jah ja mulle see asi sobis. Ma olen loomult kiire. Terase tähelepanemisega, nagu mul öeldi ja reaktsioon on ka hea. Mul on üks suur miinus, ma ei ole pikk, sest kui te tänapäeval vaatate vehkled tõrukud, siis need on kõik 1,80 m ja peale selle. Aga mina olen lühike, aga ma olin selles kiire. Ja see oli see, mis mind saatis jah, pikka aega. Ja et ma olen 10 aastat olnud Eesti vehklemiskoondises, alates kooliõpilaste ja siis juuniorid ja siis täiskasvanud. Ja ega sellisel juhul, sellisel tasemel ikkagi vehklemine täitis suurem osa su vabast ajast ilmselt. Noh, muidugi, aga kohe ütlen, ega mul midagi muud ka tegemata ei jääd. Said käidud kõik tantsukursused ja tantsupeod ja noh, midagi ikka vist jäi, et ülikooli ajal, kui ikka teised panid padupidu, siis mina lihtsalt ma mõtlesin, ma ei saa seda endale lubada, sest homme hommiku kõigepealt tõused üles, siis tuleb sul 5 km hommiku jooksu teha ja noh, sa ei suuda ju. Nii oli. Ja see, no ühesõnaga, ma arvan, sa oled, kui ma loen seda publikatsioonide listi, siis see näitab teatud püsivust. See näitab teatud püsivust ja see näitab ka teatud sihipärasust. Ma nüüd küsin korraks seda, et kas see on põhjus või on see tagajärg vehklemisega seoses? Kas see võib olla vehklemise põhjus või on vehklemine annud sulle ka midagi selleks? Mida annab igasugune sport ja muu tegevus lisaks õppimisele? See ei ole tähtis, mida sa teed. On tähtis see, et tegelikult sa õpid ära ajaga ümberkäimise. Ja meil elus on üks ainuke limiteeritud ressurss ja see on aeg. Ja selle õpetab ta väga selgeks ja kes õpib oma aega manageeriva, see suudab palju asju teha. Lihtsalt sa võtad selle aja, see on selle jaoks järgmise trenni pidi minema, aga vahepeal olid loengutel kursusetööd ja nii see on sõnaga. Aja management tuleb hästi kätte ja kui sa sellega hakkama ei saa, no ei ole midagi teha, siis sa ei jõua. Niisugust meistersportlase võimalust, et sa oled nii-öelda
vahepeal justkui kuskil koolis hingekirjas, aga päev otsa Ei, tegele jah, spordiga ei, seda ei olnud. kõik on olnud, kõik on olnud, aga ma ei ole, ma olen alati pidanud valikuid tegema. Mul läks üks vahe, noh, juunioride klassis niivõrd hästi, et ma olin liidu koondises. No, see on ikka nii, et mõnel võtab siis, no, ta kaotab reaalsustaju, et kui ma olen liidu koondises, et kui ma veel rohkem trennin, et siis ma saan olümpiavõitjaks. No, õnneks niisugune luulu mul pähe ei tulnud. Ja eks raske on ka ikka. Ja siis oli küll nii, et tuleb pakuti stipendiumi, aga see tähendas ka seda, et sa muutusid pärismaiseks. Nii et siis oleks pidanud millestki siis ma, loobuma. Ei, ma oleks pidanud, jah, võtma, noh, sa eluaeg saaks küll õpilas saaks hakkama. Ja seda ma mitte ei tahtnud. Ja ma ei tea, ma kuidagi tunnetasin ka, et ega must ikka ei tule must liidumeistrit ja ei tule must ka olümpiavõitjat. Ja aga ma ei kahetse mitte ühtegi aastatega ega trenni, mis ma sinna spordile panin, sest see õpetas hoopis midagi muud, see õpetas kaotama. Tõesti, vist, tõesti väga, väga see on, see on niisugune kogemus, mida sa muidu ei saa, mis kasu sest on, kui sa kogu aeg võidad. Kui sa kaotad, sa pead ju sellest tulema välja mitut moodi, sa pead psüühilisestest ka välja tulema ju. Ei saa ju kuskil nurka nutma ja muusas nutud, ma ei ole ühtegi korda sellepärast. Aga keskkoolis sa käisid juba Tallinnas, mitmes keskkool see oli selle? See oli... No, no, ma käisin, lõpetasin reaalkooli. Õigus. Täpselt. Nii, Real kooli, aga selleks, et kui juhtus see paha asi, et ma seal Nõmme gümnaasiumist välja visati, siis tuli natuke jälgi segada ja siis ma olin Rahumäe põhikoolis ühe aasta hästi vagane ja vaikne, et ma kuhugi silma ei paistnud. Ja miks mind kümnendast välja visati oli see, et no mul on rahutu iselon ka ja ma olin sellel rühmanõukogu esimes. Nii, ja... klassipoisid tegid pätti ja mul kästi nimed üles andma ei andnud. Nii, ja ma varjasin kuritegu, mis oli päris tõsine, sest ühel tüdrukul tõmmati käes hooned läbi ja ma varjasin kuritegu. Ma saan aru küll, et see oli väga paha tegu, aga kui ma nüüd ahusalt ütlen, mis siis oli, et ma tegelikult kartsin neid poisse. Nad ütlesid mulle koha, et me maksame selle nii kätte. Ja kui tuleb välja, kes, siis sina andsid ülesse. Ma ei andu ülesse. Ja esimesena visati välja mind koolist ja siis need poisid. Mis ikka tuli seda, välja. Et sul läks hästi. Mis tähendab seda, et sa sattusid lõpuks reaali. Ja ei. Jah. Ega ma oleks muidu Nõmme kooli jäänud, aga reaalkooli ei saa nii sama sisse. Tere hommikust ma astun uksest sisse ja kuna ma tulin teisest koolist, ma tekin korralikud eksamid läbi tegema ja ma läksin siia sinna füüsikaklassi. See tähendab seda, sa pidid ikkagi veel lisaks pingutama eraldi. Ma ei tea, ma eraldi ei valmistunud, aga ma pidin neid ülesandeid lahendama ja näitama, et ma saan hakkama. Ja. Kas reaali vaim on olemas? Täitsa. On olemas. Kas sa oma klassikaaslastega suhtled siiani? Siiani ja me oleme jahtusi, meie hulgas on juba aeg teinud arvendustööd, kuid me saame kokku kindlasti iga viiendal aastal siis on meil korralik pidu, aga me saame ka kokku vahepeal, kui on mingi selline midagi olulisemat, on siis kooli aastapäev või kusagil. Ega me seal koolis väga kokku ei saa, aga me ikka võtame kusagil väljaspool kooli koos kõige sinna juurde kuuluvaga. Üli uhke. Aga nüüd, kui me mõtleme, et ütleme edasi sa no, Tallinna tüdrukuna ilmselt üsna loogiline valik tulla ka Tallinnasse õppima. Miks mitte Tartu ülikooli? Ei, ei. Tegelikult oli asi kõik hoopis teisiti. Minu suguvas on palju arste. Ja ka meie peres kunagi ei räägitud, et mina isegi mäleta, et mu käest oleks isa küsinud. Aga see oli kuidagi nii, et no, küll ta arstiks läheb. Ja... Küll ta arstiks läheb, aga ma tulin rahvastaspartakiaadilt. Ma jõudsin ühel mingi tööpäeva hommikul Moskva rongiga Tallinnasse.
ja minu esimene käik oli siis, et mul on vorm 286 ja see numbri kombinatsioon 286 mul meeles küll ära ei lähe. See on tervise tõendi number. Ma läksin siis kehakultuuri dispanserisse ja tahtsin vorm 286, sest ma tahtsin Tartu sõita. Tartu ülikooli astun mina sisse arstiks. No, ma olin selle mõtte nagu valmis mõelnud, aga mul oli üks ta kõik, kuhu ehk need hinded olid mul ühesugused, vahet ei olnud. Ja mida ei olnud, seda 286 ma ei saanud ennem kui päeval kell 2. No, ootasin arsti uksed, aga sain pool 3. Ma ei sõitud enam mitte kuhugi. Nii et see oli juhus. Mõne. Mul oli mingisugune mõte, et mulle need reaalained ka, et kui, aga ma ei olnud selleks otsuseks üldse valmis. Ja siis ma olin päris nõutu. Mäletan, tulin, see on Tõnis Mäels. Tulin sealt välja ja mõtlesin, noh, ongi kõik selleks aastaks. Eks olekski olnud. Aga siis mõtlesin, Koplisse käib tramm. Ja ma olen füüsikaklassist, milles küsimus. Lähme vaatame, mis rauakoolil mulle pakkuda. Nii et Kopli rauakool. Kopli rauakooli ja tulin sinna ja ma mäletan, aga seal võeti ka kella 5 need dokumente vastu. Mul oli, võt vahepeal ma oma energiat ei panustanud, aga lõpuks ma olin ikkagi aktiivne, aga see enda eest ei pääse. Ja siis mul oli antud siuke iseloomustus, et noh, ta sobiks midagi juhtima. Et või midagi sellist ja siis ma mäletan, kuidas konserveerimise tehnoloogia õppejõud mulle ütlesid, see oli keemiline toiduainete konserveerimine ja ütlesid mulle, et tule meile varem, et sa oled, küll sa keemiat ka oskad ja füüsikat oled õppinud juba ja et teadsus saab kohviku direktor. Ja mina mõtlesin, et nüüd on hull asi käes, et kui ma sinna lähen, siis ma pean kohvikus, ilmselt ma valgus vaevalt direktoriks saan, ma pean kõiki süüa tegema ja siis päris kindel, et näste rahva ma kodus ka veel süüa tegema, too much, too many, ma ei lähe. Ja siis ma, aga ega ma siis ikka umbes teadsin ka, et kui ma sinna trammis sõitsin, olin ma teanud, et see elektroonika erimaterjalide tehnoloogia, oli kaagi, aga siis mu öeldi, ära mine, seal on 5 eksamit, sisse astumiseksamit. Ma ei tea, mis see hirmu aratab on. Ja tegin oma 5 eksamit sen sisse. See ei ole tänapäeval, kus ma otsime tulega üliõpilisi taga. Meil oli ka korralik konkurs ja parimad said. Ja esimese semestriga, kui me täna vaatame väljalangevuse peale, siis üliõpilised langevad välja, nad ei taha õppida. No siis kukutati välja. Et kui ikka mõni oli, ei viitsid õppida, ei teinud vahepeal neid kontrolltöösid ära, siis pikka juttu ei olnud, siis kästi paperid välja võtta. Mul õnneks ei jõudnud sinna maale, aga ma nii väga ka ei... Puudusin ikka vahel siit ja sealt ja sellega siis sain ma ka ükskord oma vitsad. Minu lemmikaine, kristallograafia. Ma ei olnud üheski loengus käinud ja tuli neid kujundeid pöörata, kõik need sümmeetria elementid seal määrata. Aga ma ei tunnud oma õppejõudu ja siis mul ütlesid, mis siin on, mine küsi. Ja nad ütlesid selle õppejõu hüüdnime. Mina muidugi läksin õppejõudu ruumi ja küsisin seda. Siis tõusis püsti üks väga vihane mees ja küsis, ja mis on teie mure. Ja siis ma olin väiksem kui lumehelbeke ja solanud, sellepärast, et minu mure oli, et ma tahtsin tulla. Me üütsime plönne määrama. Ja see oli see aine, mida ma hästi oskasin ja kõik teised tegid kursusetöö minu pealt maha. Ja mina olin ainuke, kes kursusetöö 3 sai. See oli ka ainuke 3. Ja see oli just see, et sa ei teadnud õiget inimest. Ei, ma olin lihtsalt rumal, et ma ei saanud aru, et see nimi, mis mulle öeldi, oli õppeju hüüdnimi. Mitte midagi muud, sest ma lahendasin kõik ära ja ma tegin ka eksami ära, aga mul lihtsalt oli klaaslagi ees. Aga noh, kristallograafi sinust ikkagi lõpuks ei, ei saanud. Ei, see ei olnudki, see oli üks paljudest. Aga ütleme, ülikooli õpingud Koplis kestsid, samal ajal tegid see ka... Tegelikult ülikooli sporti muidugi. Ja elasid ka seltsielu. No. Kuidas ülikooli kursus oli? Kas ülikooli kursus... Ülikooli kursus oli tegelikult fantastiline. Ja sellega on nüüd nii, et
kui me keskkooli klassiga saame kokku, noh, mitte nii tihti, ütleme, 5 aasta pärast, ja aga siis selle kursusega nagu 2 korda aastas. Nii et seal on ka palju kolleege ilmselt. Minu praegused kolleege ei ole. Praegused ei ole? Ei ole, jah. Aga me oleme, meie generatsiooni on raputanud ühiskondlike formatsioonide muutused. Ja siis on väga paljudest teadusega saanud inimestest, noh, kes olid teaduses, erinevaid, ja kas on kuuldud piiritade instituut ja kõik need, kes nad olid seal täitsa tegijad, nad läksid bibliograafideks ja haritud inimene leiab ikka võimaluse, ütleme, puhtamat tööd teha, jah, ja kus ka natuke mõtet vaja. Ja nii, et nüüd me vaatame selle perioodi peale, noh, sellise, et ta on ju olnud ja nad saame hakkama ja keegi meist ei jäänud otsaselt ju rataste vahele jääjad oli palju. Vot selline asja. Ei, me oleme, ja jutt läheb edasi täpselt sellest kohast, kus ta näiteks maikuu kokkusaamisel sai, siis kui me novembris kokku saame. Nagu polekski seda poolt aastat vahepeal olnud. Noh, nii kokku kasvanud. Tõeline lihtne kursus. Ei, väga jah, aga see tänapäeval enam hästi ei ole. Pärast seda, kui kursused katusid. Jah. Kas sul oli juba ka ülikooli ajal mentoreid, eeskuju õppejõudusid või suunajaid, kelle juurde sa tahtsid näiteks väga pääseda laborisse? Sellega oli üks selline asi, et meie selle KPR-i järal oli noorte teadlaste ühing. Ja siis, kui meie olime seal esimesel, teisel kursusel, no teadusest on kauged õpipoisid, siis kuidas need 4. ja 5. kursuse poisid rääkisid tarka juttu, millest meie esimese kursus omadega absoluutselt mitte millestki aru ei saa. Üksikud tuttavad sõnad tulid ja siis me muidugi vaatasime, issand, kui tarkad nad on, aga pärast me töötasime nendega koos ja olid täitsa tavalised poisid, sest meie samuti juba teadsime kõike seda, ühesõnaga õpid, loed ja saad teada ja nii oligi, jah. Ja nii, et mis nüüd algus oli, meil oli selle ajal ikka väga palju õppimist, lihtsalt loengud ja harjutustunnid ja kõik see, aga see, ma ei tea, mis pärast ta nimi noorte teadlaste ühing oli, need oli üliõpilaste ühing alles, aga see oli päris põnev ja kõige põnev oli see, et mina alguses mitte millestki aru ei saanud. Ma tunnistan, mõni võibolla tegi tarka nägu, aga ma ütlesin, et ma ei saa mitte millest aru. Sinu ülikooli diplomil on põhimõtteliselt kirjas keemia teaduskond elektroonika elektrimaterjalide tehnoloogia. Elektroonika insener. Jah. Nüüd täna on sul ka taskus kandidaadi diplom ehk doktori diplom, kus on veel omakorda kirjas keemia kandidaat. Ja sellega on praegu sa ju sisuliselt oled materjaliteadlane. Ja, noh, väga selle, et ügad üksteist nii kaugel ei ole, aga kõigepealt selle elektroonika inseneri kohta. Päris tõsi, me õppisime palju füüsikat ja elektroonikat ja natuke vähem päris keemiat. Ja sellepärast meil seal on mingid reeglid olid siis ja selle järgi me saime elektroonika inseneri diplomi, millest ma selle kasust ei saanud ma see moment aru. Aga iljem olen ma küll aru saanud, et minu jaoks on peensiire, transistor, türistor, see on kõik nii loomulikud asjad, mille ma ei pea hakkama raamatust lugema, kuidas ta töötab. Sellel oli omasi ka see, et kui ma ei ole ju kaitsnud Eestis oma, ütleme, kandidaadikraadi. Ja see tähendas seda, et mul oli, ma tegin keemia alal ja ma tegin selles Sverdlovskis praegune ja Katerinburg ja seal ma pidin kõik eksamid tegema. No, hirmu arutav küll, ma pidin tegema põhikeemia, ma pidin tegema tahke keha keemia, kõik sellised asjad. Ja ise mõtlesin küll, millal ma raamatud läbi loen, et see vaevalt saab miskit meelde jääb, aga need eksam ma tegin ära,
Ma ei olnud ju kohe pärast ülikooli see, ma olen vahepeal töötasin õppejõuna ja see andis, ma lugesin seda mõttega. Ma ei lugenud eksamiks. Ja see oli, sellest oli kasu. Sellest oli kasu, aga mulle öeldi, et sa ei ole kunagi keemiat õppinud, sul on elektroonika inseneri ja ma pidin kõik keemia tegema. Mis mind see moment muidugi häiris, mõtle, kus aeg läheb ja kõik, mis pagana paksud raamatud, aga jällegi tagantjärgi sellest oli palju kasu. Fundamentaalsed teadmised. Jah, täpselt nii. Ja jah, et see läks, et elus on asjad, mida sa ise nagu ei saagi sättida, aga nad lähevad õigesse kohta ja ka siit, et tegelikult ei ole see, et kui sul oled õppinud midagi, natuke teist asja, see tähenda, ka see sul mööda külge maha ei jookse. Võta sealt parim, võta endaga ja kasuta seda välja. Need on mõtlemismudelid, mida me õpime tegelikult. Jah. See aeg ilmselt, kui sa siin lõpetasid oma praeguses mõistes bakalaures või magistri. Magistrivastika, jah. Jah, et inseneri eriala, siis tollal ilmselt oli kombeks suunata edasi. Ja ma kujutan juba ette, et 60 lõpp, 70 algus ja... 72. Ja tüdrukud, kuhu me tüdrukud peaksime suunama? Loomulikult kooliõpetajaks. Kas sind ei tahetud kooliõpetajaks suunama? Ei olnud. See kooliõpetaja jutt, ma võin rääs, on 90. algus, tuleb mulle. Siis oli nii, et riiklik suunamine. Tänapäeva noored ei tea, mis see on. Seal on nimekiri, milline, kus kohta on kohti. Vabrikute nimed. Ülikooli oli kaks kohta, uurimisinstituuti oli vist kolm kohta. Ma mäletan, üks oli Karju Kekk. Ja nüüd läks nii. Ruumi läks sisse inimene, kes oli järjekorras esimene. Ja siis läks number kaks. Mina olin number kaks. Mina ei olnud number üks. Selleks oli üks teine inimene, särav. Ja mina olin number kaks. Ja mul oli tegelikult kõik valida veel. Mitte ükski ei olnud, aga seal oli mul oma arvamus, et kuhu minna. Aga ma olin selleks juba tööd teinud. Ma tean, et ja arvati, et mulle sobib Pöögelmanni tehas. Et palju aega ei võtta, Malle juhatab vasti tsehi. Aga ma olin Pöögelmannis käinud praktikal ja olnud seal natuke kauem kui sundaega. Mis veel oli? Ma olin olnud pool aastat NIMV-s Moskval Tšernokalovkas ühes uurimisinstituudis ja mulle sai selgeks, ei, vabrikus saad sa teha väga vähe seda, kui sa oled ka insener. Sa saad teha väga vähe seda, mis on sinu mõte. Sina jälgid tehnoloogilist kaarti ja saad pähe siis, kui miski asi su tehnoloogilisel liinil ei jookse. Teadusasutus, teine asi, vabamelu, natuke, vastutus on pärast suur. Ma nägin väga hästi, kuidas natuke suuremad ülemused siis ette kandsid veel suurematel ülemustes. Neil oli kõigil, olid nad higimärjad ja ega elu ei ole midagi muutunud nende aastatega. Ja ma tundsin, et siis nad ikka targad inimesed ka. Ja siis ma teadsin, et kui seal nii on, et rääkige, et ma jõuan sealt uurimisinstituudist alati sinna vabrikusse minna. Aga veel on see asi, et ma olin mehele läinud ja mu mees juba töötas Pirita teel. Ja siis ma mõtlesin, sellest asjast ei tule head nahka, kui ma jasku juhtun tema laborisse veel, et elu peab olema mitmekesisem. Ja siis tegelikult on, et ülikooli kaks kohta ja esimene koht võitis esimene ja mina võtsin teise ka. Jälle, see rohkem mulle, ja mulle oleks võtta olnud kõik teised ka. Kas sellel oli eelistatud, ütleme, tudengite eelistus oli pigem minna tehasesse, instituuti või ülikooli? Uurimisinstituuti.
pigem uurimisinstituuti, võtame Piritade uurimisinstituuti, tal oli pikka keeruline nimi, mis oli siis tegelikult elektrotehnika tehase üleliidune uurimisinstituut. Ja see oli kõva sõna sellel ajal. Ja seal oligi kõva sõna, sest seal tehti väga palju uurimistööd, mis tegelikult oli Moskvaga ja meie mõõde oli sellel Nõukogude liit, ega midagi varata ei ole. Ja Nõukogude liidu küllalt targad asjad tehti Balti maades ka, mitte ainult, vaid ka. Ja see eriala, mille ma lõpetasin, oligi tegelikult ju siia loodud selleks, et luua spetsialiste elektrotehnika ja elektroonika tööstuse device'ide seadiste välja arendamiseks ja nende siis tootmiseks. Vaat selline lugu. Nii et kõigepealt ühesõnaga sa tulid tegelikult kohe algusest peale kohe ülikooli. Ja mis su esimene töö või esimene nagu siin nagu tegevus oli, saaks õpetama tõenäoliselt? Ja ma hakkasin õpetama ja ei, nii lihtne see ei olnud. Kõigepealt pandi mind inseneri. Ma ei mäleta, kas ma olin vanem laborant, aga ilmselt ma olin inseneri koha peal, mis oli šokk oli suur sellepärast, et kui ma olin viimase aastal, siis oli nii, et ma sain kõrgendatud stipi kõik aastat üldiselt. Üks semester ei saanud, aga ülejäänud sain. Ja siis ma nagu töötasin laboris ja ma tegin lisa tööd veel. Seal olid omad projektid, lepingud, mis tuli täita ja neil oli väga neid töökäsi tarvis ja siis, kui mul palk oli, mu sissetulek oli palju suurem, siis kui ma olin see insener. Aga tegelikult nägi see välja nii, et inseneril pidi ma loengud hakkama luga ja harjutusi andma ja laboreid andma. Kaks aastat andsin. Ühesõnaga, kaks aastat tegid sa sisuliselt siis musta tööd. Ei, no kui must töö on lektor. Ma arvan, et tänapäeval vastab sellele lektor. Lektor, ma valmistasin kõik oma need õppematerjalid ette ja see kõik ei olnud nii keeruline, aga ma mäletan küll ühte asja maikuu. Mina olen teist aastat õppejõud ja mul on neljas rühm umbes sama asja. Vaatasin mina aknast välja, see oli Koplis, kaevuri maja, kes mäletab. Vaatan aknast välja, ploomi poitsed ja ma ütlesin, absoluutne blackout, ma ei mäleta, millest ma rääkisin. Ja ütlesin seda tudengitele, ma absoluutselt ei mäleta, millest ma rääkisin ja kuhu ma siis ma jäin. Aga nemad mind ilust aitsid otsa peale, et läks meelest ära. Aga siis ma sain aru, et see on liig, et neljas rühm oli mul. Täpselt see sama asja, miks see nii oli organiseeritud, ma ei tea. Ja siis ma ütlesin, et see on igav vabandust. Ma tahan laborisse. Ja sinna ma läksin. Kas sul oli valida, kuhu minna? Või sa juba teadsid, mida sa ei, teha ei, tahad? Ei, ei, no valida. No võtta selle, mis on see tunnetatud vabandust, tunnetatud paratavad. Tuli sinna minna, kes pakkus. Ja sinna ma läksin, ma ei saa öelda, et mul oleks igav olnud, tegelikult oli hästi tore, aga kogu selle asja juures ju hakkas ka ikkagi see asi, et nüüd peaks kusagil ise hakkama teadust tegema. Kuidas sellel ajal tehti ja seda nüüd minu ja itsed mäletavad, et seal oli järjekord. Mitte nii, et me otsime need, kes tahab doktorantuuri tulla ja kes on selleks võimelised, seal oli järjekord. Kena? Sätin mina sinna järjekord lõppu siis ennast. Eest hakkavad kaitsma ja siis on ka see aeg käes, et nüüd peaksin mina saama ju aspirantuuri. Aga siis mulle öeldi väga otse, sessia, aga sa oled naist rahvas. Oot nii. See on see, mida ma nii väga naljalt alla ei neela. Ja ma võin öelda, et minu doktori tööle ilmus juhendaja nimi. Siis, kui töö oli valmis. Ühesõnaga, sa pidid tõestama ennast täiesti ise seal selleks ikka. Noh, jah. Kui ma nüüd mõnele doktorandil ütlen, et mis sul on tegemata, milles probleem 24 tundi on ööpäevas, mis on sul põhjenduseks tuua? No, ei peaks nii ütlema, 8 tundi on tööpäev ja kedagi sa sundida rohkem töötama. Ja sest need lumehelbekesed kipuvad meil ära sulema. Aga see oli nii, et kell 4
sain ma siis neid katseid teha, mis olid minu doktoriteks vaja, kuna mul mind konsulteeriti kõrvalt küll kolleegid, aga otsest juhendajat mul ei olnud. Ja issand, kui palju rumalusi ma jõudsin teha. Aga igas sellest nii-öelda läbi, noh, eks mul tuli teada saad ka välja, aga sellest tuli koha õppida, et noh, et midagi teha ei ole, et sa pead nüüd seda uuesti tegema ja väga korralikult läbi mõtlema ennem, kui sa midagi edasi teed. Ja siis mõõtmas ma käisin küll, nii Leningradis kui Moskvas kui Sverdlovsk, mul ei olnud probleem üldse leida kontakti ja saada kusagil jutule. Nii et ühesõnaga konkreetsed katset, eksperimenti või mõõdet? Ma tegin ikkagi siin, jah. Mul võimaldati seda küll, jah. Ja aspirantuuri koht oli põhimõtteliselt ikkagi selline, et sul oli... Ütleme, sa said terve päeva teha doktori või seda noh, kandidaati tööd. Ja selge. Aga niisugust otsest juhendajat, nagu praegu doktorantuuris on, niisugust ei pandud? Minul ei olnud. Osadel oli. Ma arvan, et ka osaliselt... on ka see, et noh, kuidas öelda, et ma nagu ma ei allunud. Et mul oli nagu, ja sealt tuligi see ja aga kuigi jah, aga õnneks läks. Ja. Väga hästi jääks ilmselt. aga korraks ma ikkagi lähen selle juurde tagasi, sest see tundub, et ma arvan vähemalt pooled meie vaatajad või kuulajad on just sellest kohast ka väga huvitatud, et kui sina noore naistrahvana tahtsid tulla aspirantuuri. Ja, siis mulle öeldi, et sul ei ole aega, sul on laps ka veel ja mis sa seal aspirantuuris teed, et seal peab tööd tegema. Ja. Kuidas sa selle lahendasid? See oli nii solvav, et noh, mina ise ennast ju ma ikkagi tunnen, et kui mul on tarvis seda aega manageerida ja oma kohustusi manageerida, siis ma saan sellega hakkama. Ja, aga noh, ma saan aru ka, et seal oli kitsas seal tipus ja ilmselt ka seal. Ja, aga mis kõige rohkem solvas oli see, aga sa olid ju naine. Ja võt, seda klimpi alla neil on tohutult raske. Ega siis a priori ja naimsel on jah natuke vähem aega võib-olla, aga kui ta hästi manageerib, tal ei ole vähem aega. Ja keegi ei arvestanud sellega, et sa oled ikkagi ka endine tippsportlane. Sest need tulevad ainult kahjuks. Oi, selle kohta on mul veel üks väga hea mälestus. Üks meil väga... austatud õppejõud, keda ma tõeliselt austan ja võib-olla, kes võib öelda, kes oli ka mulle õppejõududest iidolist. Ta teadis, et ma teen sporti ja ma tegin talle eksamit. Ma sain viia, kui ta ütles, kas siin ei kehtigi see, et kui suguaru hakkas sööma, et sport, keda süüa, et noh, kes söövad ajusid, et sportlasi peab palju ära sööma. Sest kujuta ette, et tänapäeva professor ütleb midagi sellist ja. Üliõpilasele. Täpselt. Ei ütle. Aga ta ütles seda tegelikult kõike nii mõnusalt ja ma teadsin, et ta ongi siuke inimene. Ta oli tohutult hea õppejõud ja need olid kõige ülikooli huvitamad loengud. Nüüd, kes minu hea kaaslased võiksid, peaksid seda kuulma, nad teavad, millest ma räägin. Aga ma ei solvunud selle peale, sest siis ta pidi, et ei ole vahet, et kas sa olid siis sportlane või mitte sportlane või et see ei olnud vahet. Aga see õhkond oli kindlasti selline, et tehti vahet. Tehti küll, jah, et kui sa oled sportlane, siis kõigepealt see, et küllab sa ülikoolis niisama läbi said. Mina seda teenust või seda võimalust ei kasutanud jätta aastaid vahele, kuigi seda pakuti mitu korda. Kusagi lõpupoole ja ülikool lõpupoole ma sain väga hästi aru, et issand juval see sportiga ma ilmselt leiba ei teeni, et ma pean ikka omal eriala leidma ja noh, väga tõsiselt seda tegema, et mitte nii, et ma käisin ülikoolis ära. Ja mind huvitas. Aga nüüd kongi, et kus sa nüüd aspirantuuri... Ma ei ole aspirantuuris olnud. Aga ühesõnaga sa alustasid selle suunaga, et sa hakkasid teadust.
Ja see sisuliselt tähendas ju seda, et sa hakkasid pühenduma ja otsima mingis kindlas valdkonnas oma professionaalset tugevust, selgitan välja, mida oleks vaja uurida, mis on see põhimõtteline küsimus, mida oleks vaja uurida. Kõik, kõik. Ja see tähendas ühtlasi seda, et kõik kogu elu korraldas võib-olla ka selle järgi ümber. Jaa, süsteemsus on kõigalt alus, pühendumus on teine ja ka see, et natuke peab kannatama ka. See on tõsi. Ja ka see, et probleeme lahendatakse ka niiviis, et noh, et sul on probleem, eks ole, sa ei oska seda kõike ja siis sa mõtled läbi nii palju, kui sa isegi oskad ja siis sa räägid oma kolleegidega. Nemad suunavad ja siis räägid veel targema inimesega ja siis, mida sa pead siis oskama? Sa pead oskama formuleerida. See pika jutuga kuulasid keegi ära. Sa pead oskama formuleerida, mis on see point, kus sa kinni jäid. Nüüd me jõuamegi selle aja teaduse mudelite või teaduse võimaluste juurde. Tegelikult see on ju väga huvitav aeg. See on 70. keskpaik, 70. lõpp, 80. 80. algus ja siis. Ja ka paralleelselt me töötasime ju välja tehnoloogiad, radarimaterjalid, nähtamatud, kuidas teha üks asi nähtavaks ja teine nähtamatuks. Meie neid lendavaid objekte ise ju ei näinud. Küll tuli meil välja tööta, mul on mitu nõukogude aegset patenti mingi materjali välja töötamisel, mis siis, jah, need tulid, need ei olnud patentid, need olid autoritunnistused. Ja siis me läksime selle ülesandega, aga palk tuli ka sealt ju. Ja kaitsesime, mulle hästi meeldis, me seisid seal kindrali laua taga ja siis sinna ette sa hakkad oma töö tulemust, see oli nagu tellimustöö. Sa kaitsesid seda, mis sa said, nad küsivad su küsimusi ja muidugi seal ka ei osanud vastata kõigile, aga noh, küsimus oli, et kas ma pidinki oskama kõigile vastata, aga see oli tohutult hea trenn. Kui me tänapäeval treenime oma doktorant, et saaks minna konverentsile esinema nii edasi et, ja küsimustele vastama, siis mina käsin läbi elukooli selle ära. Mida kindralid küsisid sageli? Ei, noh, nemad ikka küsisid nende parameetrite usaldatavust ja kuidas ma seda tegin. Ja, tegelikult noh, küsid, kas me ikki, noh, ise tegime ja kui mitu kord, noh, ja siis seletada lahti, mida see tähendab, sest ega härra kindral nüüd küll ei teadnud, aga ega ma ei tead, kust, aga kindral oli, ma täna päevan ei tunne neid paguneid, aga tähtis mees ta oli. Aga noh, kui ta oli kaitseministeeriumi mingi uurimisinstituut, siis küllab ta ka midagi siis sellest teemast teadis, mis siis välja oli antud. Võrreldes praeguse ajaga oli see selle ajastu teadussüsteem, no vähemalt Nõukogude Liidu variantis oluliselt suletum. Kindlasti oli ka publiseerimise piirangud oluliselt rangemad. Kuidas sa selles süsteemis said ellu jääda, kui selline iseseisev oma ette liikuv teadlane, kes aeg-ajalt siit ja sealt sai aspirantuuri juhendaja ja edasi? Need olid kaks ise asja. Igapäevase töö ja see tellimusprojektide või siis lepingud täitma oli ise asi. Ja minu uurimust ei ole hoopis teine asi. Need kaks asja. Ühte päeva pidi mahtuma rohkem kui üks asi. Ja nad ei olnud nii üks-ühesalt üldsegi seotud. Aga minu laboris oli küll, et labori juhataja lubas neid katseid teha, mis mu võimalus teha oli. See on suur asi. Sealt me ei publitseerinud mitte ühtegi tulemust. Ja nüüd, aga selleks, et ka selle ajal kandidaati tööd kaitsta, pidi olema sul osa ikkagi publitseeritud. Ja need teemad ei olnud kinnised. Kuigi teine osakond vaatas olega läbi, et sa riigisaladust ei räägi, ja see oli olnud riigisaladust, see oli hoopis teine teema. Aga kuna sa olid nii-öelda noh, numbri alleks ole, siis kahtlustati, et järsku on ja järsku räägid midagi välja. Mul on sellest ajast ka mõned publikatsioonid ja isegi rahvusvahelised. Aga ja konverentsidel me küll käisime. Aga konverentsidel oli siis, ütleme, abstraktuise ettekanne,
aga väga harva oli see, kus oli konverentsi siis, ütleme, artiklite kogumikud. Oli, aga harva. Nii et me sellel põhiteemal või millest ma palka sain, sellel teemal mul ei ole ühtegi publikatsioon. See oli nii-öelda kaitseotstarbeline selle aja mõistes. See oli selle aja mõistes kinnine uurimistel. Kuidas sa kandidaadi töö läbi said komisjonist ja kuidas kandidaadi töö edasi sulle võimalus andis? Kandidaadi töö, doktori töö avab siiski ilma. Esitan see, et sa oled ise ju sellega arenud. Ja ega see kaitsmine oli päris hull. Selles mõttes, et ma pidin eelkaitsmine eksamit tegema eelkaitsellega ja ma sain ka seal konsultatsiooni oma töösuhtes, ma ei vaidle seda. Aga see, kui mulle öeldi, et kui sa eelkaitsmises siin läbi saad, siis sa ilmselt kaitsed ka. Sain eelkaitsmisest läbi ja ühel päeval seal oli selline 18 komisjoni liige, et igaüks võis küsida, mis pähe tuleb. No küsisid ka. Juma siis suurt vahele jäänud, et mul suurt libedalt läks, aga kõige hullem oli see, et sana omikul see eelkaitsmise tüdruk kukkus läbi, aga minu arst oli eelkaitsmisel nii tark, siis ma leidsin, et minul šanssi ei ole. Aga oli külm, Svetlovski talv, 40 graadi oli ligi külma ja ma sain, no mis siis ikka, et tuleb, mis tuleb. Ei, ma sain ilusti läbi ja mind ei eraldi kiusatud üldse. Mul oli seal ka see oli Svetlovski polutehniline instituut, kus selle kateedri juhataja oli tegelikult vabatahtlikult hakkas mu patrooniks, et ta nagu aitas mind, sest ma ise käisin tema käest küsimas seda, et ma julgesin üldse sinna minna, et ma tahaksin, mul on ikka teema, ma tahaksin siin hakata kaitsma, kas see, kuidas te vaatate sellele ja tema siis vaatas ilmselt, et siukene alguses alandlik, et ja ta västi suunas mind ja seal oli mul ka üks siis inimene, kes mind natuke nagu tehnilistes asjades juhendas. Ta nägi ilmselt ikkagi mingit nüüd sisemist põlemist, et inimene ma ei tea, mis temas nägi. Oli ka tahas Georgi Avanirovic, jah, kes on ammu pilve peal, olen suur tänud alla. Kui sa said diplomi kätte, siis olid ilmselt uksed avatud. Kuhu ma küsiksin selle peale. Seda ka. Otse loomulikult ma oleks tahtnud minna postdoki. Esiteks aega oli palju läinud juba. Teine oli see, et ma ei saanud ju lõgu liidust välja. Mitte kuhugi. Ja ma mäletan, et esimene võimalus liidust välja oli 88. aastal. See oli isegi suur asi. Ma sain siis Bulgaariasse. Bulgaaria ma võin eksida, aga tänapäeval on ta päikesenergeetika instituut, mis ta siis oli, no midagi sarnast mingi, aga ma täpselt nime ei tea ja ma võin eksida. See oli siis esimene, kui ma välja sain. Tulles spordi juurde tagasi oli see, et ma ei saanud ka liigust välja. Ma sain käia Soomes, aga ma ei saanud välja. Ja takistuseks sai üks imelik asi, et ma olin kaitseministeriumil kuuluvas instituutis praktikal. Ma ei teadnud seda alguses ja ma arvasin, et mind jäitsid välja sellest koondisest meie koondise koostajad, mis mulle tegi ikka väga tuska, sellepärast ma ei ole Eestis kunagi alla kolmanda koha saanud. Ja kui neli naist sõidavad, siis lihtne loogika ütleb, et sa peaksid olema koondises. Isegi siis, kui sa liiga sõnakas oled. Aga see tegelik põhjus oli siis see, et minu kohta on Teelo. Ehk siis teine osakond? Või Teelo, see ei Teelosid peeti ilmselt seal pagari tänaval. Ja kusagilt seal ka ilmus välja, et miks, kuna mu ema oli pagaris kinni istunud ja mu isa oli metsas olnud teatud aja, siis need asjad kõik jooksid kokku. Ja noh, mitte kõige paremal moel. Nii et tänapäeva noored ei kujuta seda, et küll ütlen siis nii, et
Nõukogude liit on mul otsast lõpuni läbi käidud. Ta on läbi käidud sportlasena ja ta on läbi käidud ka erinevate konverentsidega ja need poolkinnised konverentsid ka, mis olid. Nii et tuli võtta antud ajast parim. Alati on midagi head. Ma arvan, see võrgustik ikkagi on väga väärtuslik. Ja see võrgustik, mis siis oli, on tänaseks, ma võtlen teaduses, ammu Ameerikasse jalga lastnud, kui toimus Nõukogude Liidul lagunemine. Jaa, vaat see on väga-väga kilt teema, sest on juhtunud nii, et minagi oma konverentsil olen tutvunud väga andekate kristallograafidiga, kes on suures osas vene päritolu teadlased. Absoluutselt, vene teadus on väga kõrge tasemega ja selles ei tasu meil küll mitte kellelgi kahelda. Ta on jätkuvalt täna, kuigi seda koorekihti on läinud igale poole Ameerikasse, Iisraeli, kuuel. Aga sina tulid tagasi. Sina tulid kandidaadi järel ju tagasi. Kust? Venemalt? Venemalt. Ja, ei, ja, muidugi. Ja siia. Ja siia tagasi. Ja nüüd, vaat, siin on nüüd see küsimus, et kuidas sa siin said oma? Kas sa said hakata oma töögruppi üles ehitama? Ei. Või sa kõigepealt alustasid ikkagi jällegi? Ei, ma alustasin teises töögruppis. Ei. No selline, kus nüüd, et sa tuled, on väske kraadi hakkad töögruppi üles ehitama. Oh ei, sinu aeg on veel teenida natuke. Aga see teenimise aeg sai ka mööda ja see asi see, et Telia kadus. Aga sa teemat ei vahetanud. Teema oli ikkagi pooljuht kristallid. Ja... Ei, pooljuht materjalid, jah. Aga meid väga paljusid ei olnud üks moment enam vaja. Eesti iseseisus. Need teemad ju kadusid, mida me tegime Nõukogude Liidule. Ja nüüd tuli kusagil midagi muud tegema. Keruline. Palka ka ei olnud. Meil oli 25 inimesest jäi, ma ei tea, palk vis kusagil kolmele ja need me seal ka veel jaotasime oma vahel. Nii et need inimesed teavad väga hästi, kes lõi ehitusfirma, kes lõi farmi, väga erinevad, kes lahkus tootmises, siin on kodukeemia tootmine ja seal taga on ka meie inimesed. Nii et nii see on läinud. Tõsi, osa vahetasid metalle, vedasid Venemalt ja müüsid. See oli ka raske elu, sellepärast, et siin olid vahendajad ja me olime ikka väga algajad, nii et meie õnneks võtta meid oli väga lihtne, kes läksid. Mulle pakuti poliitikat. Poliitikas oli ERSP ja Isamaa mõlemad. Kes ma oleks seal olnud ikka väga algaja, jah? Ja poliitikas ka midagi ei tea. Ja siis oli nii, et mul õnnestus korraks Saksamaal olla. Ja see oli väga kasulik, sest sellest kohast algas see, ütleme, praegune päikese energeetika materjali teema. Ma käisime seal päris mitu inimest meie grupist, kes veel alles olid. Ja see oli õige tegu. Aga siis ma sain ka sellest aru, et ma pean päris oma teema leidma. Ja ma olin 3 aastal Põhjamaade nõukogu stipendiaadina Soomes. Helsingi mõlemas. Helsingi tehnikaülikoolis, tehnilisen korkeakoulu. Ja mul oli endal ideesid, mul oli ettevalmistus siit, ma läksin sinna mõõtma. Ja kogu sellega, mis me vaadet saime teistest ülikoolidest ja välja, hakkas kooruma välja see temaatika, mida võiks. Vaesus ülesilmade ei ole ju muud kui vanad panduurad, vanad metall, ühesõnaga meil ei olnud midagi peale hea tahtmise ja mõtlemise võime vast. Ja sealt hakkas minema. Ja 2001 ma avaselt ütlen, et siis oli see, kus mis ma hakkasin publitseerima, ma hakkasin päris ruttu saama Eesti Teadusfondi grante. Palju ma inimesi võtta ei saanud, aga nii, 2001 oli mul ikkagi juba uurimisrühm, siis oli mul juba suur uurimisteema.
2004 kaitses mu esimene doktorant. Doktoranti nii ruttu valmis ei saa. Ma küll ei julge öelda, kui vana ma juba siis olin. Et tegelikult ma alustasin ikka suhteliselt hiljaks ole, et 85 on mul tulevad, aga ma ei olnud nii lapsekingades kirjutamise alal, sest ma vene keeles kirjutasin väga hästi, noh, mitte hästi, vaid sujuvalt, sest ma oskasin seda keelt. Inglise keeles ka, aga ma ei olnud vaja olnud, ütleks nii. Vahest arva sai ka juba esimesed artiklid kirjutatud, aga siis tuli seista ise paari tudengiga. Nii oli. Aga ma korraks võtan selle aja, see 10 aastat sisuliselt on ju tegelikult sul see aeg 91 kuni 2001, kus sa sisuliselt elad nagu linnuk oksa peal teadlasena. No, alates 96 ma ei olnud enam väga linnuke oksa peal, sest siis ma sain oma grandi. Aga ennem seda oli küll väga uudne aeg just siis, kui Eesti tuli. Eesti iseseisus, jah, see oli väga ränk aeg, et sul ei olegi. Ja ülikoolis see eriala pandi ka kinni. Me veel õpetasime, seal olid mul ka mõned tunnid anda, aga nende eest loomulikult ei makstud, eks ole. Ja see oli päris hull aeg. Ja need, kes sellest ajast läbi tulid, näisse asjaga. Need on kuulikindlad. Ma ei tea. Me oleme selles eas juba, et kes paljudes emeriteerumise eas. Õnneks natukene Soome aitas, aga vist mitte rohkem kui et makaronid ja kaerahelmed. Soome aitas selles mõttes, et ta lasi oma aparatuuri juurde. Sul pidi olema idee, mida sa uurida tahtsid. Keegi ei pakkunud sulle, aga noh, ma toon näite, et siis oli, ma sain esimest korda töötada ELT aparati peal, mis oli, mul ei olnud otsest kohustus, seda ma ise tahtsin. Ja mind võeti ühte punti siis ja ma sain teha nii oma tööd, kui seda nüüd muidugi. Ja mis see arendas see, mida meil üldse terve selle suuna üles ehitamisel, mis meil läheb vaja. Nii et taskud olid tühjad, aga mõtted olid head. Oh, eks neid oli ka igasugused. Eks mõned on ju, ega me kõik ainult kuldmõtted ei mõtle. Me mõtleme igasugused ja me ebaõnnestume ja kõik on, aga mis oli hea siis, et tegelikult meie uurimisrüpsis hakkas kogunema. Mitte, minul oli üks osa, ütleme, selle suuremast rühmast siis, mis hakkas päikese patarei materjaliga tegelema. Ja ta ei olnud nagu oma, et administratiivselt veel, aga mu rahad ja teemad ja need uurimis olid eraldi. Aga küll oli see, et me selle ühtse pundina me väga mõtlesime, et mis meil läheb aparatuurist vaja. Ja olid ajad, kus me saime Euroopa rahadest tegelt aparatuure osta. Nüüdseks hakkavad need vanaks jääma, aga me saime selle knowledge ju kõik, mida tõesti mida maailmas oli olemas ja me oskasime ja seal ei ole minu teinud kõige suuremad, seal oli ikkagi veel füüsikud ja et aga me iga üks omas nurgas teades, mida läheb tarvis ja täna päevani me töötame nendega, muidugi aeg on edasi läinud, oleme juurde muretsenud, aga need basic asjad, mis olid, et need sai kõigepealt endale, et sa said üldse tööd teha, noh, tasemel tööd teha. Vot see on nüüd see koht, kus ka tegelikult tuleks vist küsida seda, et kus kohast tuli just see mõte, et noh, pooljuht materjalid, ja. Aga samas rakendus on ju väga selge, praegu tellitakse sinu käest tegelikult päikese paneel. Põhjamaistes tingimustes efektiivsed, produktiivsed, vastupidavad, odavad päikese paneeli. Aga Eestis me ei tee paneele. Ei tee, tõesti ta on. Aga juba 96 sa kirjutasid grandi, kus ja. Sa sisuliselt ütlesid, et sa tahad päikese paneeli teha. Jah, ühte materjali päikese, ma nii kõlavalt küll ei olnud paneeli, ma ütlesin patarei. Ja patarei on siis tegelikult see sell on siis selle paneeli kõige väiksem osa. Et sellist suurus ulustus mul ei olnud, et ma oleks paneeli tahtnud teha. See tegelikult minule sai see selgeks, kui ma olin Saksamaal. Et see on meie ettevalmistus.
see materjali keemia ja füüsika sümbioos, mis oli selle aja tegijate peal, et see oli, me olime hariduselt valmis, ainult me pidime selle valdkommal selgeks tegema ja veel jällegi, et sa ei saa teha ju täpselt seda, kus kuskil laboris tehakse ja nüüd ongi meil ju ülikoolis kaks täiesti erinevad suund, aga nad on ka maailmas. Üks on siis monoterade peal olevad väikese patareid ja teised see, mis minu nüüd järel tulev rühm, mida mina juhtisin rühma, nüüd juba nooremad, et see, mis me teeme väga lihtsate tehnoloogiatega, kus on su läbikukkumise võimalus igal sammul väga suur, aga kui sa õnnestud, siis oled sa ka tegija. Ja veel, et selle kõrval on tulnud ka veel hoopis uued teemad. Me ei tee mitte sugugi ainult. Me teeme palju erinevad asju. Me teeme ise puhastuvaid katteid, me teeme õhku ja vett puhastavaid katteid ja need ka küllalt targad katted selles mõttes, et me ehitame näiteks viimased, me ehitame nad üles peen siirdel, mis on ikkagi klass oma, et juba mitte lihtsalt mingi katend kusagil ja kuhu me siis oleme jõudnud nende lihtsate tehnoloogiatega, on siis see, et me praegu tõesti üritame teha pool läbipaistvat akent, mis ise toodab ka elektrit. Ja meil on esialgu 10x10 ehk 100 ruutsentimetrit. Aga kõik asi suur algab väiksest. Nii see on. Kui sa korraks võtad selle mõtte arengu kokku, sest tegelikult olgem ausalt, sul on ju teadlasna ikkagi nagu sisega välja tood. Lõppkokku võttes on teatud fundamentaalsed tööriistad need, mis annavad leiba ja mis võimaldavad üldse küsida mingit küsimusi. Ja. Aga samas oma graaditaotlustesse sa kirjutadki need küsimused, mida sa küsid järjest. Ja mis on need vastused leinud. Ja vastused ka lõpuks. Vastused, ei, ma hüpotesi panen ka, aga see ei, me kõik teame teadlastena, et hüpotes võib osutuda ka mitte töötavaks. Täpselt. Ole. Ja aga sa teed selle hüpotesi nimel ja sa võid hoopis midagi muud leida. Nii et... Kui sa korraks vaatad tagasi 96 kuni näiteks nüüd praegu, nüüd ma näen, et tõenäoliselt praegu on see hetk, kus ja see on väga sageli näha niisuse tasemen jõudvatele teadlastele, et teemad hakkavad tohutult hargnema, tekib tohutult võimalusi, tekib võime näha väga erinevad asju järsku. Et kui sa nüüd 96. praegus ajani tuled, siis mis on need fundamentaalsed küsimused või arenguetapid, mis sa näed, on selles valdkonnas läbi käidud? Ja mis arvad, mis võiks olla järgmine nii-öelda see põhiline innovatsioon, mida tuleks ära teha või mis küsimusel tuleks ära vastata? No nüüd me oleme ilmselt laborist välja läinud. Praegu me ju teeme ühte väikest osa, ükski labori ei ole üksi veel terve tootmissuund või midagi sellist. Kui me See oli väga pop teema ja väga hästi arendatud 90. keskel, 2000 keskel. Euroopa oli, ütleme nüüd piivi peale, kui jääme. Piivi materjali puhul ikkagi teadusuuringute eestvedaja. Ameerika ka, kuid jaapanlased olid ainult usijad õppijad. Nüüd me teame, kuhu on suundunud ju tööstus. Ja see on pannud kiduma ka selle eriala teaduse. Sest kui sul ei ole taga tööstus, see need tööstus ära viimine oli poliitiline. Siia lihtne teadlane ei saa suurt midagi teha. Ta pidi hakkama nüüd hoopis uusi võimalusi leidma, sest need vabrikud, mis seal töötavad, nemad sind enam suurt ei vajanud. Ja eks ongi nii tehtud, et on pakutud välja või töötatud natuke teissuguste suundade peale. Ja aga ta on natuke pidurdanud piivi tehnoloogia arengut üldse. Nüüd
millest räägivad Euroopa juhid ja energeetika kriis ja kõik piivitööstus tuleb Euroopas uuesti luua. Õige! Samal ajal piivi ei päästa maailma üksi. Meil peab olema mitmekesisus. Praegu me paneme väga suured kaardipaki ju vesinikuenergeetikale, aga ta ei ole veel ka nii väga valmis. Aga kui sinna paneme, siis ta vajab ka piivi. Meil on väga palju tehnikaid tarvis, et meil ei tekiks see jama, et meil seina seest enam midagi ei tule. Me kõik kostame mulle tulevikus elektriautod, me saame taga ädapärast 200 kilometrit sõita tulevikus ehk rohkem, aga me peame laadima. Veel rohkem vaja. Ja selle vaiksel Eestil on ju kui palju autosid selle miljoni pluss elanikkonna kohta, nii et elektrit on alati vaja, inimkond rahvaarv ju suureneb ka veel järjest. Nii et kõiksugused probleemid on meie ees. Keskkond ja kuumeneme üle ja rahvast on palju, kõik tahavad süüa ja kõik tahavad elektrit. Nii et energeetika tundub olevat päris oluline küsimus, mis määrab ära üldse, mis inimkonnast saab. Ja teist aegu on näha ilmselt ka seda, et sellise efektiivsusega päikesepaneeli loomiseks on vaja veel päris mitu fundamentaalset küsimust ära lahendada. Et praegu me räägime vist 10-15%. Ei, tänapäeval on ka 27 täitsa võimalik, aga edasi selle tuleb selgeks teha, et päikesepaneel kunagi ei tööta 100%-lise efektiivsusega, seal on loodus oma käe ette pand. Nii et kui kuskil on 15-20, see ei ole üldse halb, see on väga hea. See on juba väga hea. Ja. Ja edasi on küsimus ju ka selles, et kuidas toota. Ja siin sa näed, eks ole, just enne intervjuud ma sinu käest küsisin ka seda, et kui et praegu on Eestis mingid idufirmad ju on, mis teevad päikesepaneele. Paneele, jah. Me hakkame ikka enne, et Eestis on need, kes panevad paneelid kokku. Neid on meil väga tublisid ja päris mitu tükki. Me pannakse katustele, tehakse farmid, need on olemas, aga see, mis töö ära teeb, see plaadikene enamuses tuleb Hiinast või Taiwanist või igal tahest ta tuleb Indo-Hiinast. Neid ei toodeta Eestis. Ja seetõttu me ka ei oska öelda, mida nende tootmiseks täpselt oleks vaja ära teha. Me ikka vist teame. Seda ikka teame. Me teame teaduslikus mõttes, mis on vaja teha ja siin on uued tehnoloogiad ju ka Eestis välja arendatud. Üks on monotehnoloogia, praegu on üks see, mida meie arendame. Et me töötame mille nimel, me teame umbes, kuidas teha, me töötame efektiivsuse tõstmise nimel. Seal on palju probleeme loomulikult. Ei saa arvata, et aknud hakkavad kunagi nii hästi tootma elektrit, kui seda toodavad, ütleme, musta värvipaneelid, sest me peame, aga ta annab juurde lisaks sellele, sest aken on nii kui nii meil olemas, eks ole, ja teatud kohtades võime me teda natuke tuhmimaks teha. Ja kui ta annab seal elektrit, arvatakse, et pool maja sees toodetud elektrist. Kui meil on tänapäeva moodne maja, kus enamus on klaas, saab ära toota nii-öelda building integrated ehitus integreeritud paneelidega. Seal kahe akna vahel on ka ruum, kus võib olla siis see tume patarei, aga see on juba suur asi. Ja selle juurde käib veel üks ütlemine ka, et see on ka see varustuskindlus ja security küsimused. Et kui kusagilt mingid juhtmaatsad läbi lõigatakse, siis see toimetab ikka. Nii et ka konstruktsioonilahendused ja muu selline. Jah, aga katuseid meil ju enam moodsatel majadel ei ole. Nüüd on jõutud ju piis ka selleni, et põllumajandusmaad ei tohi katta. Katuseid ei ole nii palju, no siis tuleb ta panna ehitus integreerituks. Siin me oleme. Siin me oleme. Ja. Ma
nüüd ongi see koht, sa just ütlesid, et sa hakkad laborit üle andma. Ma olen labori juba üle andnud. Sa oled juba labori üle andnud. Kuna ma sel ajal aastal 2015 juhuse või ka kuidagi oluda kokku saatanud, sai dekaan. Ja siis tuli struktuurireform ja selle endise teaduskonna baasil sai instituut loodud ja keegi pidi seda tegema. Ja kui siis istuv dekaan, kes oli samal ajal dekaan, kui ma oleks siis kuhugi põõsasse varjunud ja ma ei tee ja ma ei aja neid asju, siis see ei olnaks olnud minu arust aus lähenemine. Need vanad teaduskonnad olid ju ka millegi põhjal koondunud. Nendel oli lähedane uurimis- ja õpetamisvaldkond, ütleme nii. Ja selle põhjal siis keemia teaduskonnast sai materjali- ja keskkonnatehnoloogia instituut. Mõned läksid ära, aga nüüd parasa suurusega instituut, 100 inimest, cirka tugevad teadusgrupid. Ja selle aasta siis 31. augustil ma andsin üle uuele direktorile, sest ma arvan, et ma olen selle seas, kus ma pean andma noorematele üle, olles veel ise kohal, kui ma vaja peaks minema. Oma uurimisrühma jõudsin ikkagi 2019, kuni enamus olid veel minu projektid, aga labori admintöö ja sel nüüd ka sisutöö on antud edasi nooremale inimesele, kes on minu enda õpilane. Ja kogu selle labori staff on välisdoktorandid, postdokid ja mu enda kunagised doktorandid, kes on minu käel doktori teinud ja nendest paremad, usinamad ja helgemad pead on sinna seal töötavad. Kui palju sul on doktorante, kes on kaitsnud? 14 vist praegu. Lugesin ja ma jõudin need kõiki kokku näpuga ajada. See ei ole palju tegelikult, aga selle ühikese aja jooksul, ma ütlen, esimene doktor oli 2004, et selle aja kohta on see paras, sa hõlmad veel kõike. Ma ei ole olnud juhendaja, kellel on, ma tean, et mõnel on ka 10 doktorenti korraga, aga ma ei pea seda õigeks, siis ma ei jõua süveneda, ma ei jõua. Ma olles ise olnud põlu peal, tuul tõmbas, siis ma tean, kui raske see on ja et ma võtan nii palju doktorandi, kui ma jõuan ja ma võtsin veel selle sügisel ühe doktorandi, nii et kahjuks peab ülikool arvestama, et ma 4 aastat olen veel kohal. Prantsusmaal on ju selline mudel, kus emeriteeruvad professorid jäävad uurijateks ja uurijaprofessoriteks. Kas sa plaanid midagi sellist? Mina ei saa Eesti neid seadusi ümber teha. Mina olen olnud 10 aastat juhtiteadur, kes oli siis tegelikult, tema staatus on professor teaduses, eks ole. Ja nüüd ma olen olnud 3 aastat akadeemia uurijaprofessor ja nüüd on mul saab 5 aastat olla ka siis selle uue struktuurimuutuste järel professor, täisprofessor tenuuris. No ma ei tea, kas mind atesteeritakse järgmisel aastal, nii et mul siis 10 aastat saaks päris tegeliku professorit täis ja siis emeriteeruda. Läheb, kuidas läheb. See ei ole minu teha, aga mul töö käib. Doktorandid, kirjutama artiklid ja mida ma nüüd olen võtnud, me kirjutame natuke paremaid. Mul on nüüd aega ka. Et kui administratiivne töö on noorematel üle antud, kui... Ei, sisulist ka aega. Ma ei saaks seda öelda, et ma ainult administratiivse andsin. Asi on selles, et nemad peavad suutma ja nad ongi tublid. Ja suudavad ja teevad ja nemad elavad edasi ja mina siit lähen, ükskord koju jään, aga praegu on mul veel piisavalt jõudu, ideid ja kui ka on selline asi, et ma ei pea enam iga päev ja täisarv tund olema, siis ma usun, et nad jätavad mu konsultantiks või midagi uurima nii kaua, kuni ma ise seda suudan ja tahan. Ja sa tahad? Tahan muidugi, jah. Seda ma ütlen, tahan küll, jah. Veel suudan ja veel on ideesid. Mäletan küll ühte aega, siis kui ma veel olin
kõik in one, mitte two in one või three või four in one, siis oli nii, et ma ütlesin, mul tuli idee ja ma mäletan, kuidas mu üks doktorant ohkas ja kes need kõik peab ellu viima. Aga nüüd küll nad viivad ja ise genereerivad, ei ole midagi öelda. Ma korraks küsin veel ühe eelviimase küsimuse, et naised teaduses, kas nüüd, kui tuleb tütarlaps, neiu või noor ema ja soovib astuda doktorantuuri. Kas nüüd hakkab olukord juba olema parem? On. On teine. Mis loeb? Loeb ainult kvaliteet. Sugu ei ole oluline. Loeb kvaliteet, loeb tahtmine, loeb aru saamine, mis see on. Ega mul on olnud palju ja minu Ma arvan, et mu järel tuli ja see on ka naiste rahvas. Nii et selline vahe tegemine on ehk jäänud ajalukku. Ma loodan. Ja ega siis ka ülikoolis ju juhtpositsioonidel oli siiani suht vähe naisi. Minu arvates olin ma teine naiste ka on üldse ülikooli ajaloo jooksul. Ja no nüüd on tulnud ka õnneks naisi direktoreid. Saavad hakkama ju. Väga hästi. Ja nad tunnevad kelle ja kuupäeva. Naistel on üks hea omadus. Nad tunnevad kelle ja kuupäeva. Aitäh sulle. Ja ma küsin sult veel ühe viimase küsimuse. Et mida sa annaksid praegu kaasa ühele või teisele noorele teadlasele, kes kaitseb doktori ära ja nüüd mõtleb, mida ma edasi teen? No nii. Seal on küll väga selged soovitused, ma kõigil neile annud. Vaata maailmas ring, kindlasti. Sest see kokemus, sa võid siin kodus teha äid asju ja poha, aga see kõik ei ole piisav. Ja minu arvatus need, kes on käinud ringi, vaadanud, kuidas mujal maailmas elu käib. Ja küll, praegu on lahti see. Võibolla, et minul oli see vasika vaimustus tohutult suur, sest ma olingi siin traata ajad, aga kinni olnud. Käi ringi, vaata, arenda. Aga koduma ootab siin tagasi. Tule ja tee oma suured teod siin. Kõik ei tule, aga ikka tulevad. Malle, sa oled väga heaks eeskujuks selleks. Aitäh sulle! Aitäh!